Yn hwyrach y noson honno, cafodd y nafochos ei deffro gan dwrf ceffylau a wageni. Blancedi, bawb! Deffrodd pawb. Oedden nhw'n clywed yn iawn? Oedden. Roedd milwyr mewn wageni'n dod trwy'r gwersyll yn rhannu blancedi. Blancedi, bawb! Doedd hyn ddim yn gwneud synwyr i'r nafochos o gwbl. Ychydig oriau yn ôl, roedd pennaeth y cotiau glas yn chwythu bygythion am fod y llafnau ifanc wedi dianc. A rŵan roedd ei ddynion yn rhannu blancedi. Chroesodd o mo feddwl yr un ohonyn nhw i ofyn pam fod y milwyr yn gwisgo masgiau a menig. Roedd yr Indiaid yn rhithro atynt, yn gafael yn y blancedi a'i gwasgu at ei hwynebau a'i cyrff. Roedd yn deimlad mor braf. Teimlo'r gwres yn lapio'n gynnes amdanynt. Y chwerthin a aeth y Kit Carson tu ar barics. Nid chwerthin cyffredin mohono, ond chwerthin aflywodraethus. Chwerthin o waelod bol. Pan safodd yn y drws, gwelodd dics ar ganol y llawr a blanced amdano yn dawnsio dawns ryfel o ddiolch. Cerddodd Carson yn syth ato. Distawodd y sŵn ar amrantiad. Be di astur hyn? Gofynodd i dics. Dathlu, sir, atebodd hwnnw'n wawdlyd. Dathlu beth? Distawrwydd. Dathlu beth? Roedd mîn yn ei lais. Rhoi ychydig o gynhesrwydd i gyfeillion yr is-gyrnol, sir. Yn sydyn sylweddolodd Kit Carson beth oedd wedi digwydd. Teimlai rhywbeth yn corddi yn ei stumog. Roedd o eisiau chwydu. Roedd Dicks wedi rhannu blancedi'r frech wen i'r nafachos. Lledodd gwen dros wyneb Dicks. Yn sydyn tynodd Carson ei wn, a chyda'r carn trawodd Dicks yn greulon ar draws ei wyneb. Syrthiodd hwnnw i'r llawr, estynodd am ei wn ond roedd Carson yn gynt nag ef. Roddodd gic iddo ym mhwll ei stumog. Gorweddodd Dicks yn onllonydd. Tension! Gweuddodd Carson ei orchymyn, cleciodd sodlau a ffurfwyd rhengoedd. Sargent, ewch â chapten Dicks i'r stafell warchod, a'i gloio yno. Wedyn, i gain o ddynion a dwy wagen i nili ni yn syth i wersyll yr Indiaid. Ond, sir, yn syth, sargent, llond un wagen o goed, un arall o fwyd, a deg o'r dynion i wisgo masgiau a menig. Ymhen ychydig, roedd y fort yn ferw o brysurdeb. Aeth Kit Carson allan ar ei union i nôl Herero a Ricos eraill. Yna, eithant allan i wersyll y nafachos. Gorchmynodd i Herero Grande drefnu i gasglu'r blancedi i gyd yn un pentwr. Mae pla ar y blancedi, Herero. Dydyn nhw ddim yn ffit i'w defnyddio. Fe ddaw yna filwyr yma ymhen ychydig i'w llosgi, ychwanegodd. A beth hwnnaw ni yn y cyfamser? Rydw i'n trefnu i chi gael ychwaneg o flancedi. Mi fydd milwyr yn dod â nhw ymhen ychydig o amser. Fe gewch chi hefyd goed. Gwnewch danau i gynhesu. Roedd Carlton yn flin. Roedd o'n flin yn bennaf am iddo gael ei ddeffro ac yntau'n mwynhau i gwsg. I restio fo, sir. Rhaid i chi restio fo a'i chargio fo. Anwybyddodd Carlton i eiriau. Lle mae Dicks rŵan? Dwi wedi daflu i gell, sir. Beth? Dwi wedi rhoi cam pistol ar draws i wegil a'i roi o mewn cell, sir. Yna dos i'w ollwng yn rhydd. Nawnaf, sir. Beth? Roedd wyneb Carlton yn fflamgoch. Camodd at y drws a'i agor. Sargent! Dewch yma a dau ddyn hefo chi. Ar y dwbl! Mewn chwinciad, roedd y sargent wedi dod i'r ystafell gyda dau filwr. Mae'r is-gyrnol Carson i'w restio, sargent. Sir? I'w restio a'i ddiarfogi, sargent. Estynodd Carson ei gyllell, ac yn araf a bwriadol, torrodd ei ysgwydd ddarnau oddi ar ei lifrau. Y mae perthyn i'r un gatrawd a Dicks yn troi fy stumog, sir. Mae eich bod chi'n gwybod am weithgareddau, Dicks, ac yn gwrthod fy nghefnogi.
yn troi fy stumog ymhellach, sir. Carson? Mae'n rhaid i rywun rhywbryd ddweud na, sir. Fe fyddi dyna difar? Byddaf, sir. Carson? Gyda phob parch, dyda chi ddim gwell na fo, sir. Tynodd Carson i fel tai hwn a'i taflu ar ddesg Carlton. Roedd llygad Carlton yn melltenu wrth iddo roi'r gorchymyn i'r sergeant. Carson i'r gell, sergeant, a'r Captain Dix i ddod yma. Ymhen chwarter awr, roedd Dix yn sefyll o'i flaen a chlais di las ar ochr ei wyneb. Rhoddodd Carlton o'r chymyn iddo fynd ar ôl Manuelito gyda 100% o ddynion. Doedd o ddim i ddangos trigaredd, a doedd o ddim i gymryd carcharorion. Ymhen deuddydd, daeth Dix a'i ddynion ar draws yr Indiaid yn cysgodi rhag lliwchfeidd ger ranch y ceffil di, a bu ysgarmes wydlyd. Doedd cyllill y Navajos yn dda i ddim o'i cymharu â gynnau'r cotiau glas. Ond llwyddodd Manuelito ac ugain o'r Navajos i ffoi i'r mynyddoedd. Bu'r gweddill farw yn yr eira.